Bapak-bapak, ibu-ibu, sudah kenal belum sama aku? Kan ada pepatah yang ngatoke tak kenal maka tak sayang. Kenalke namo aku, Wanto kalau siang. Kalau malam Wanti, subuh dikit lah Bella, lanang laju, betino laju. Yes. Iya, salam saleh. Darilah mana, darilah mana datangnya lintang? Amboi sayang, darilah sawah, darilah sawah turun ke kali. Ya salam saleh. Mak Dayak, oh, Mak Dayak siapa? Hei, ya. Siapa kau ini? Oh, kau tidak tahu siapa? Hah? Nggak tahu, belum kenal. Kalau aku jelaskan kepada kalian semuanya ini, sudah tentu kalian akan lari terbirit-birit. Nih, melawan kau sama aku. Oh? Bukan getah sembarang getah. Getah dari Indragiri. Bukan wanita sembarang wanita. Ni wanita tak takut mati. Lawan Mak Dayak, lawan. Lawan Mak Dayak. Lawan Mak Dayak, maju. Mak Dayak. Ayo, ayo, Mak Dayak. Usir cantik, Mak Dayak. Baru kali ini aku melihat wanita seperti ini. Betul-betul kau seorang jagoan yang sangat luar biasa. Luar biasa. Tolong, Bang. Kenapa dia lari? Apa lihat aku jelek? Padahal aku ini tampan. Sudah banyak janda-janda melamar aku, semua itu kutolak. Wah, aku betul-betul terpesona. Aku Top, mangkok, top, mangkok, top. Cek, cek. Cek, cek. Nih, masih ada gonjeran mulu mamang ini. Nah, lebih dulu selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, juga remaja dan remaji. Syukur, terima kasih, kepala dicukur sudah bersih. Namo tubuh mak lamu tu lawak yeng. Di sini tetap jago kebersihan, pangkal kesehatan, rajin pangkal pandai, air mancur pangkal proyek. Nunggu ke kawan, kalu nak begawe selalu terlambat, cuma nak gajian dulu. Ini jong begawe bukannyo, apo namonyo, korupsi duit bae, tulang pacak pulo nak dikorupsi. Kalu pacak, wok lu wok, pakcik kan belum datang, kito lah datang. Gawe dak katik tebak-tebak. Aku kalu sebenarnyo idak begawe samo dio, aku begawe dak. Nah, Jeng. Aku tadi. Apa dia? Aduh. Aku tadi nyari kau, kau tadi kemana aja nih? Eh, kemana aja katanya? Ajanya bungkus. Ye, kita di sini Kalu bahasa Jakarta, pergunakan yang baik dan yang benar. Kalu daerah, bahasa daerah bae, baik itu kau tu, no. Oh. Ada kecaro siko orang kito galo, baik itu kau tu, no. Kito ni di sini begawe samo-samo harus akor-akor. Bak mano nak akor, kaki lagi ado panjang ado pendek. Ngapo mak itu? Ya tak baca kau tu, nak namonyo cinta kan bukan sekok. Oh, ini lagi wong tu lenggang-lenggang kangkung, kangkungnya dari Kumpring. Iya. Nasibku tidak beruntung, punyo kawan kurus kering. Jangan dipandang kurus, nyondo. Walaupun bejalan ke Komering meli manggis dengan semangko, jangan dipandang wak yeng kurus kering, banyak cewek tegilo-gilo. Wah. Ai, kau tak tahu bae. Jeng, manis jugo raso semangko. Benar. Pergi ke warung nak beli gulo. Benar. Memang cewek yang tergilo-gilo, tapi cewek keluar rumah sakit jiwo. Tak jadi masalah, walaupun makan semangko, meli kapas samo celano, tak apo calon cewekku gilo, yang penting ado napasnyo. Tapi yang Oi, aku dek tahan, aku dek tahan. Au, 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 au. Ini umurku sudah lanjut, oi, gigiku sudah habis. Wow. Kalu pacak jangan mati tekejut sebelum aku bebini gadis. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Aku dak tahan. Kalu kau makan manggis sambil ngirup kuah opor. Opor. Jangan kau bebini gadis, Yeng, kalu kagek kau tekepor. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Lemak ngirup air kuah opor. Apolagi pake serabi. Ngapa lah, Yeng? Idak apo badan tekepor, caro gawaan sudah hobi. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Jalan-jalan ke dusun Komreng. Ngapo? Naik motor dak make knalpot. Ngapo? Kakak inilah kurus kering, mano pulo pipinyo kempot. Iya. Aku dak tahan, aku dak tahan. Aku dak tahan, aku dak tahan. Jalan-jalan Talang Kelapo. Ngapo? Iya. Terus menerus tebing kerinting. Benar. Jauh ye. Cinto mudo yang idak apo-apo. Cinto tuo tepising-pising. Iya. Oi, aku dak tahan. Aku dak tahan. Aku dak tahan. Aku dak tahan. Kalu sudah ke Talang Kelapo, mek madu kacang belitang. Ngapo ye? Kalu becewekan samo tuo, tinggal ngadu tulang belakang. Iya. Oi, aku dak tahan. Aku dak tahan. Aku dak tahan. Aku dak tahan. Nyebrang ke ulu kapal gabus. Kapan mudik ke ilir tulang. Tulang. Walaupun banyak cewek yang bagus, masih lemak wong rumah tulang. Oi, aku dak tahan, aku dak tahan. Oi, aku dak tahan. Kalu kito minum Coca-Cola, Wish, produk. Belinyo jauh pake sepeda. Iyo, iyo, iyo. Sangkan dikato ke lemak wong rumah tulah, kalu berasan kito muda. Iya. Hah, ajulah balak. Masih. Ai terbang burung hantu. Pak, kau lah. Panjang lagu ini. Hinggap di ranting kayu. Oh, ngapo mak itu? Jangan takut kalau dimadu. Ngapo? Mencari duit ado di aku.